mau beli apa mah untuk bahan buka nanti mah? Kita lihat-lihat dulu Chelsea. Kan kita beli sambal untuk buka nanti sama roti. Ayo. Itu tomatnya mah, sama pisangnya, jeruknya, sama wortelnya mah. Nah, itu kita beli ya. Soalnya papa kamu suka itu wortelnya sama pisang sama sayur-sayuran itu. Ayo. Aja kita beli Chelsea, nggak apa-apa kan? Artinya gimana mah? Beli juga kan? Kita beli juga buat buka nanti. Bahan-bahan sambal kita dibeli kan. Sekarang roti kita beli lagi Chelsea ya. Udah kan Chelsea, ini rotinya sama susunya udah mama beli. Sekarang kita pulang lagi ya, panas banget di sini. Soalnya mama puasa. Nah, kita nyampe di rumah kita istirahat dulu ya mah. Nanti aja sore kita masaknya, gimana ya mah? Oh ya, nggak apa-apa kok. Ayo kita pulang. Mana mah, kita naik kereta aja mah. Kita naik kereta aja nggak apa-apa. Yang penting kita selamat nyampe rumah. Jadi 40. Ayo kita naik lagi. Nah, kita udah di rumah mah. Gimana kita istirahat dulu ya mah, nanti aja aku bantuin mama masaknya gimana. Ya nggak apa-apa, mama setuju aja, mama juga capek kok. Sekarang kan mama puasa hari ini. Aku semangat aja mah, temani mama belanja di pasar tadi. Senang hati aku mah. Kamu kan anak mama yang selalu temani mama. Kalau nggak kamu yang temani mama lagi, siapa lagi? Kan kamu anak mama satu-satunya. Nah, aku ngerti kok mah. Cuma mama yang aku milih sama papa kan sibuk kerja di kantor, siapa lagi yang menemani mama kalau nggak aku sayang sama mama dan papa. Sekarang aku mau ganti baju dulu. Tidur dulu ya, tapi kalau aku tidur nanti aku ketiduran, siapa yang nanti mama masak lagi. Iya ya. Kamu nggak jadi tidurnya mah, aku nggak jadi tidurnya mah. Kalau aku tidur siapa yang nanti mama masak nanti? Soalnya Farel kesini nanti kayaknya mah, tadi dia nelfon aku. Farel itu siapa? Ya teman aku mah, tanpa teman, nggak bohong kan? Iya, Farel itu cowok aku mah. Dia sekarang kan udah tamat sekolah dia. Gimana dia ketemu kamu? Kemarin mah aku ketemu dia di taman, soalnya dia baik orangnya mah, santai banget. Aku suka sama dia mah. Assalamualaikum. Apa tuh Chelsea, bukain pintunya. Waalaikumsalam Farel, kamu baru datang ya? Aku baru datang, kan aku nelfon kamu tadi. Aku baru pulang dari pasar temani mama. Ayo kita masuk, ayo. Assalamualaikum mah. Waalaikumsalam. Kamu cowok Chelsea ya? Iya mah, aku cowok Chelsea mah. Oh, kamu jangan pernah sakiti Chelsea ya. Kamu jaga hati Chelsea dengan baik ya. Pasti aku jaga kok mah, tenang aja ya mah. Kami sekarang udah cocok berdua mah. Itu yang penting kamu jaga harga diri Chelsea dengan baik. Itu yang mama titip pesan sama kamu Farel ya. Nah, Farel itu kan anak yang baik nah. Jadi wajar kan kalau aku pacaran sama dia, kan kami selalu menjaga harga diri kami mas, sebagai cowok dia cowok, sebagai aku cewek mah. Ya itu yang perlu mama ingetin sama kamu. Papa Chelsea mana mah? Masih dia di kantor, belum pulang lagi. Ternyata mama kamu baik juga ya Chelsea. Orangnya dia nggak suka marah-marah kayak gitu. Tapi kalau aku salah, ya marah sama aku Farel. Kalau
kalau kita nggak salah gimana mama marah, tapi kalau kita salah wajar aja mama marah sama kita sih. Dan sebelum mulai videonya jangan lupa diklik tombol subscribe-nya ya teman-teman ya, agar channel ini semakin berkembang ke depannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.